Kasama ko si Chanel. Hi ka. Chanel. Chanel, hi ka. 4. Hi ka, Chanel. Hi. Hi ka kasi. Hi. Oo. Oh. May patug... Eto guys, may pera kami naka dito sa Ito guys, sahig. nakuha ko na yun. Puro may mga 1,000. Okay. Okay. Guys, papatug ko habang sasaya. Kakalat lang namin.